Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Büün gözäl bir konuşmamız olacek. Teklif ederim, olasınız birliktä GRT kanalında. Studiyamızda büün musaafirlerimizi karşılêêrım Türkiyedän. Nikolay Kozarenko, K9 köpek eğitmeni. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayırlı olsun. Cengiz Markal, Meltem televizion moderatoru ve programcı. Sabaanız hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyiyim, saa olasınız. Ani geldiniz bizä, Gagauziyaya. Evet, geldik. İşte saa olun, bizi davet ettiniz. İkinci oldu bu bizim size gelişimiz. Tabii ki biz de bunu severek Türkiye'de GTR'yi izliyoruz yani. Yani neredeyse bir kardeş televizyonu gibi oldu. Biz de son programı da sizden yaptık. Çünkü bugün de yolcuyum İstanbul'a. Gözäl. Hem dä taa bir musaafirimiz var, Komrat kasabasının yaşayanı, volontör Alla Hudoba. Sabaa hayırlı olsun, доброе утро. Да. Как настроение? Всё супер, спасибо. İsteerim söleyim, ani siz, Cengiz bey, bir senä geeri geldiydiniz bizä, Gagauziyaya. Sevdiniz mi burasını, döndünüz geeri? Ya burası tabii ki, ama her tarafı gezemedim daha doğrusu. Zaman kısıtlı oluyor. 3 gün daha uzattım günümü. İşte arkadaşlarımız da, bayan arkadaşlarımız da sağ olsun. Zaten benim program Doğa ve Yaşam. Doğa ve Yaşam'da oraya notlarda olduğu gibi, hani bu kampçılık, dağcılık falan derken, hani Gagavuzların yaşadığı hayatı dedim, nasıl yaşıyorlar, örf adetleri nelerdir? Bunları dedim en azından çekeyim, ama tabii bu programda çekemedim maalesef. Burada sıkıntılarda sokak köpekleri olduğu için bu arada dünyada, daha doğrusu, bir problem haline geldi. Vahşice olaylar oluyor. Bu konuyu burada da işleyelim dedik. Sağ olsun bayan arkadaşlar bizler çok ilgilendi. Sokak köpekleriyle çekimler yaptık. Vatandaşlara, sizin buradaki vatandaş, sokaktakilerine, caddedekilerine röportaj yaptık. Ama bazısı, dikkat ettim, böyle biraz çekingen duruyorlar. Yani mikrofonu gördü mü, hani çekiniyorlar. Bilmiyorum artık nedense. Aslında rahat konuşmaları lazım. Ben de sizin gibi bir Türk'üm. Siz de bizim Oğuz boylarından olduğu için. Ama baktım, duyarlı arkadaşlarımız var. Ama bir eksiklik var burada. Hayvanseverlerde, işte bayan arkadaş. Eksiklik şu. Burada organize olamıyorlar. Kopuklar birbirinden. Yani soruyorum, sorduğum soruların cevabını alamıyorum. Net bir şey bilmiyorum. Kanunları okumadım sizin için. Kanun, это, знаете, да, канун? Закон, да. He, kanunları bilmediğim için soruyorum. Ben bizim oradaki, yani tecrübelerimden dolayı kanunlar böyle mi diyorum, yoksa böyle yapın. Dernekler kurun, derneklerden sonra federasyon kurun, konfederasyon kurun ki yarın bugün ta meclise gidersiniz, seçimlerde mecbur yanınıza gelecek. Yani o zaman bizde ne derler? Masaya vurursun o zaman. Arkanda bir güç var ya. Сильнее будут они, если за свою им будут иметь свою, да, организацию. Şindi bu problema ölä bitki yıllarda taa çok açıldı. İlerdän insan evindä tutardı köpekleri. Ani boşta salvermärdi onnarı. Aynen. Şindi çoyu aşırı devletlerä gitmiş, çalışmaa gitmiş, üürenmää, bilmäm ne. Köpeeni serbest brakmış. Braksa, köpek çözülmüş gitmiş, ölä ani pek-pek uuraşmêêr, başıboş kaldı. Onuştan bu problem taa ölä ani bakılêr, ani onu bakêrız çözmää, bölä kadınnarlan, bölä volontörlarlan insannar katılêrlar bu problemi çözmää. Bilerim, ani bu problemnan da, Nikolay, siz dä uuraşêrsınız. Sevgili siiredicilär, Nikolay Dizginca küüyündä duudu. Ama çok yıl, 20-dän zeedä Türkiyedä oturêrsın, çalışêrsın orada. Sän Yaşıyorum orada. Yaşêêrsın orada. Bu problemaları bakêrsın orada da çözmää. Evet, orada da açıklayasın biraz siiredicilerimize. Aynı şekilde orada da aynı işler oluyor. Yani neredeyse hemen hemen aynı, sadece biraz teknoloji daha ilerlenmiş, daha farklı. Burada daha az bilgi var insanlarda. Biraz soğuk davranıyorlar. Bir de hani tanımadığı için Alla Hanım'ı, tanımadıkları için yaklaştığı zaman hani böyle bir röportaj alalım, hani bilgi alalım, nasıl, ne düşünüyorsunuz sokak köpeklerine ilgili? İnsanlar önceden direkt bizden çekiniyorlar kamera gördüğü zaman. Diyorlar, acaba biz şeylän ilgili mi, nasıl diyorlar, seçimnärlän acaba? Politika. Ha, politikadan hemen çekiniyorlar. Diyorlar, çekmeyin lütfen ve kalkıp gidiyorlar yani. Onun gibi bir şeylän karşılaştık Komratta. O yüzden daha çok bilgili olsunlar, ani tanıdıı zaman Alla Hanımı, bu sefer daha farklı yaklaşaceklar. İşte bu sokak köpeklerä Alla Hanımdan ulaşarak yardımcı olmak gerekecek. Yani bir de hani şöyle söylüyorum. Hem fazla buna 15 sene sıkıca tutulup bu problemlär çözülür. Dooru çalışma olursa. Çünkü bir köpek ömrü 10-12 sene, hani dışarıda kaldıı zaman daha kısa ömürlär, araba eziyor, bir şey oluyor. O yüzden onnara şindi ne kadar hayatında kaldıysa, yani yaşayacekları, şu anda dooru davranıp, hani en azından kısırlaştırıp, hani стерилизацию делать, kısırlaştırıp en az dişi köpekleri, hani onnarın çalıştıı para da verilmiş, belediye başkanı saa olsun, hani uuraşıyor, yardımcı oluyor, ona da gittik, musaafir olduk. Yani bu şekilde, yani bunu söylüyorum. Konuşurkan da hepsini açıklayarak yavaş yavaş konuşacağız. Bizdä var videolarımız, nasıl buluştunuz insannan, nasıl konuştunuz, bilerim, ani Kişinöva da gittiniz. Ekrana vereceksin. Şindi biz bakacez videomuzu. Nasıl oldu tanışmak gagauzlarlan hem dä Moldovada yaşayannarlan. Hadi bakalım. Ay, bir de şeyler var, patileri var böyle. Bu yavrunun annesini araba çarptı. Ha? Evet, baksana. Anlatmıştı, evet, annesi çarptı. Sora bulduğu zaman zaten şey, içinde mermi falan varmış. Ha, saçmalama. Evet, evet. Demek buraya şey, tüfekten ateş açıyorlar köpeklere karşı demek. Çıkmadı. Çıkmadı. Sonra регламент. Kişinöva da gitmişsiniz, görerim, ani tanışmışsınız insannarlan, nasıl insannar cuvap vererlär, nasıl onnarda açılêr bu soruş? Kişinöva da gittik. Bayağı onnar daha böyle organize yapılı. Tabii ki onnarın barınaını göremedik yani. Artık onnar da bizi bekliyorlar şu anda. Hatta bizi Cengiz Beylän gidecez havalimanında. Orada bir son bir vedalaşma olacek. Ama genä dä siz bizi nasıl davet ettiyseniz, hani geliriz inşallah tekrar aynı şekilde devam ederiz. Kaldığımız eksik çekimlerimizdän devam edecez. Şindi şöyle, oraya gittiğin zaman, hani Cengiz Bey biraz anlatsın, hani Türkçe. Daha çok röportaj yapalım. Şimdi şöyle bir şey var onlarda. Orada potansiyel daha büyük. Hani tabii şehrin daha büyük olmasından dolayı oluyor. Ama onlardan da yani bilgi olarak alamadım. Yani cevaplarını alamadım istediğim şeyi. Mesela bizde kanun maddesi 5199, yani kanuna girmiş bir madde. Mesela örneğin bunları soruyorum buradakilerine. Yani Allaya da soruyorum. Tabii ki fazla bilgileri olmadığı için, hatta ben istedim ki bunlar böyle gönüllüler bir alana toplansınlar. Volontör, gönüllüler. Görüşmeler yapayım, fikirleri paylaşayım. Oradaki teknoloji, kanun maddelerini buraya getireyim, bunları sunun. Zaten bizimki Avrupa Birliği yasalarında var Türkiye'nin. Yani Türkiye çıkarmadı. Bugün Belçika'da, Fransa'da olan kanun maddeleri var bizde. 5199. Bunlar da bana bir 22. madde mi bir şey gösteriyorlar ama ben onu anlamadım. Mesela dedim ki, size katkı nereden geliyor? Yani olur ya, hani fedakarlık ister, herkes çalışıyor. İşte baktım küçük kumbaralardan hani belirli yerlere koyuyorlar. Oradan yardım topluyorlar. Ama kişi olarak, yani örgütleme olarak çok azlar. Yani bunun nedir? Toplantılar yapması lazım. Birbiriyle kurma. En başta dedim, dernek kurun siz. Bunlar dernek dedim mi, sizdä ne geçiyor, bän hälä annamış diilim bän. Yani dedim ki, dernek kurun. Hatta üç kişidän bir dernek dä olur. Hiç diilsä bir sıfatın olur. Bän gördüüm, ani deyim, başkan sıfatı yok, ama başı Allahın çektii için Allah başkan olarak. Yani onun için ona fazla yer veriyoruz. Ani başkan bu dernek olarak olsun. He, derneğin başkanı, ötekilär dä yönetimdä olmuş olur. Ondan sora büüdükçä bunnar ne yapacak? Öteki şehirlerdä kurulan dernekleri üç tanä dernektän dä kurarsın bir federasyon. Federasyon yaptım, international. Ne yaparsın? Türkiye ile, bazı ülkelerle kardeş kulüp sözleşme yaparsın. O zaman sana daha iyi haklarını ararsın, daha iyi olur. Avrupa Birliği teşvik verir size. Yani ne diyeyim, yani burada maddeleri, kanunu bir türlü anlamadım ben, ama gittim mi ben bakacağım sizin nedir, maddelerde var mı, yok mu? Ama bunlardan ricam, dernek muhakkak kursunlar, fazla medyada olsunlar. Biz elimizden geldiği kadar bunları tanıtmaya çalıştık. Şimdi tabii Türkiye'de ben onu iki defa da değil sizin gibi. O benim elimde olan bir şey. Ben onu cumartesi, pazar çıkıyor programlarım. Ama diğer günlerde boş alanlarda ben onu yayınlıyorum. Bazen bir sene geçmiş programı da yayınlıyorum. Hani niye orada tanıdığı zaman oradaki federasyonlar, Türkiye'deki, Avrupa'daki, yani bütün benim Rusya'da da var. Yani fanlarım var, böyle arkadaşlarım. Onlar görecekler bunlar. Yani Moldova'da da böyle bir şey var. Allah'ı tanıyacaklar. Ben şimdi onu orada başkan diye tanıtacağım. Yani başı çeken. Anladınız? Başı çeken. Yani sağ olsun, sağ olsun yani, ama tek başına ötekiler hep kaçıyor, böyle görüyorum. Mesela bizim de üç günümüz gitti burada haybeye. Randevu alıyoruz. Ama biliyorsunuz televizyonculuğu, siz de televizyoncusun. Bizim günümüz Günümüz uzun, günümüz gecä yok. Yok, gecä gündüz yok. Randevu oldu mu oraya gelinir. Ha, hastalık olur, o ayrı bir şey. Bakın, ben hastayım şu anda. Grip oldum burada, mikrofon tuta tuta. Ama şimdi iyiyim, Allah'a şükür, konuşabiliyorum yani. Ama şu var, fedakarlık yaparken onlar da bir bakıyorsun, alıyorsun Allah'ı, Allah arıyor hepsini. Ama böyle örgüt olmaz. Ben bunu anlıyorum aslında. Tek yalnız kaldı. İki gündür yalnız tek uğraşamadı. Anlıyorum ben bunu. Yalnız kaldı. Aslında bize ötekiler lazım değil. Allah'ın bizim yanımızda olması, aslında bunu ben ekrana almak istiyorum. Yani niye bunu tanıtıyor? Başı çekiyor ya, bakıyorum her şeyi bu yapıyor. Yani görüyorum ben. Onun için buna, yani öteki arkadaşlar hani arıyor, biz de hazırlanıyoruz evde. Tabii Nikolay, hadi gidiyoruz, program yapıyor. Tamam, bugün buraya bir telefon geliyor. Aa, o gelmiyor, bu gelmiyor. Çünkü kalıyor tek. O zaman bizim günümüz de gidiyor böyle. Tek de olmuyor. Anladınız olayı, değil mi? Elbetki. Bütün Komratın tek Alla çektiğini, yani yalnız sonuna kadar kalıyor. İki gündür tek o. O dedi, ben de çocuklarım var, eşim yanlış anlayabiliyor. Ben oraya, buraya, saa sola, her şeyi, yani bütün işlerimi bırakıp köpeklärlän, Komratın tek köpeklärlän Alla uğraşıyor. Yani öyle biz fark ettik. Yardımcıları az var. Помощники есть у вас? Насколько у нас решается эта проблема? Потому что на самом деле сегодня масштабная проблема для всех городов и сёл Гагаузии. И бездомные животные, это в Чадыр-Лунге решается этот вопрос, в Комрате решается этот вопрос. То есть открыты временные приюты для собак, но примары говорят, что надо всё-таки это решать на уровне государства. То есть нужны очень большие вложения. Как у нас решаются эти вопросы? Кто вам помогает? Помощники есть, у нас есть группа волонтёров, но учитывая тот факт, что объём работы просто нереально большой, и то, что эта проблема была запущена уже годами, да, она не решалась. И для того, чтобы её решить в корень, нужна целая организация людей, в чьи обязанности будет входить именно работа с бездомными животными. Так как у нас у всех есть своя работа, да, основная работа, которая кормит нас и нашу семью, есть семья, да, тоже, которой нужно уделять внимание. В моём случае три ребёнка, это колоссальный объём времени. Kadının üç oolu varmış, üç uşaa varmış. Onuştan, ani çok zaamet tä var, çok iş tä var. Çalışêr da ayırı. Köpeklär dä bu başka problem. Но несмотря на это, ama ölä canı var, kalbi, ani çok sever köpekleri, hayvannarı. Çok seviyor, ben farkındayım. Onuştan bu ölä, ani geçmeer ölä, brakmêêr bu problemayı bir tarafa, hep bakêr birisini erleştirmää, tertiplemää. Ama bir şey eklemek istiyorum burada. Şimdi genelde bu bizde de var bu. Mesela erkekler, mesela beyi müsaade etmedi ona. Mesela örneğin. Ne oldu? Bizim programımız alt üst oldu. Gitti. Bir günümüz daha gitti. İki gün iptal oldu, evet. Ama şöyle bir şey var. Bu istiyor, ben biliyorum. Bizde kadınların, ben çoğunluğa dikkat ettiğim şey, kadınları daha çok öne çıkarmak. Benim programlarımda dikkat ederseniz, Nikolay bilir, yorumcu olarak devamlı yanımdadır. Çıkardığım zaman erkek de olsa muhakkak bir kadın istiyorum ben. Yani kadınlar bu yönde daha iyi beceriyorlar bu işi. Daha iyi yapıyorlar. Taa yalpaş, taa. Ama şöyle bir şey var. Mesela tabii ki çocuğu var bunun, biz anlıyoruz onu. Ama bazı erkekler, hani, o dedim ama ben söyleyeyim, ben açık sözlü insan. Hani müsaade etmiyor. Yani kadının öne çıkmasını istemiyor pek. Ha, tabii bu da birazcık kıskançlık. Aslında gurur duyacağı bir şey olmalı. Bak, benim hanım bu işten uğraşıyor. Televizyon gelmiş İstanbul'dan. Reklam oluyor. Şimdi bütün Türkiye bunu tanıyacak bunu şimdi. Hani bu kadar şeyde. Çünkü en çok görüntü ondan aldık. Hani anlatıyoruz onu. Yani buna müsaade etmeleri lazım. Ama ne yazık ki o bizde de bazı erkeklerde var. Aslında gurur duyması lazım. Bak, benim eşim işte böyle programlarda böyle tanınmış biri olacak. Ha, hevesli ama bu sıkıntılar da oluyor ondan. Tabii o da üzülüyor. Bizim de günümüz harap oluyor. Ve de iki programımız eksik gidiyoruz şimdi biz. Giderken eksik gidiyoruz yani. Алла, мы прервали вас, вы можете продолжить, да. Да, мы остановились на том, как мы решаем проблему с бездомными животными, о том, что нужна целая организация, да, не так люди, которые вот по возможности могут помогать. И ещё, конечно, бы очень хотелось, чтобы наше общество тоже понимало, что основная проблема с бездомными животными — это из-за того, что люди ведут себя безответственно. Это точно. Очень многие люди выбрасывают своих питомцев на улицы города, выносят коробки с щенками и в центр города, и к мусорным бакам, и на окраины города. За счёт этого увеличивается их количество бездомных в нашем городе. И если это не прекратится, то даже если мы с завтрашнего дня уберём всех животных, да, ни одной собаки не будет на улице, буквально полгода, и наш город будет опять полон, потому что люди массово выбрасывают своих домашних питомцев на улицы города. Я хочу сказать, что причём не только дворняжек, вот, приходится видеть даже таких породистых собак. Вы говорили, я не знаю, как это происходит. Доберман, лайка, вы взяли, да? У нас есть опыт, да, есть хаски в очень большом количестве выбрасывают, овчарки, алабаи. Вот, получается, алабаев мы в первую очередь забираем с улиц, потому что они размером с шестилетнего ребёнка. И хоть эти добрые собаки, да, вреда они нам не причиняли даже в момент отлова, но люди их боятся, и за счёт этого, получается... Но если собаку наказывать, бить, может, там камнями закидать, да, она может озлобиться. И у нас, да. Да, может быть, потом уже печальный. У нас была ситуация, когда мы отлавливали алабая, и мы увидели, мы его гладили, но когда мы достали поводок с ошейником, он резко испугался и начал убегать. Мы поняли, что эту собаку били именно вот кнутом, чем-то вот таким вот. Что ещё я хотела сказать насчёт решения проблемы с бездомными животными? Это первое, остановить массовый выброс со стороны жителей нашего города и сёл, которые на окраинах. Пусть сами обратятся, я думаю, могут сами подойти, если чем попадут они. Ну да, лучше обратиться к нам, да, с просьбой в помощи пристроев даже тех же щенков, нежели вот брать и просто их выбрасывать на улицы города. И второй момент, который... Вас можно найти в Инстаграме, в соцсетях, да? Да, мы есть в Инстаграме. Там есть и номер телефона указанный, где можно с нами связаться. С любыми вопросами, да, с любыми вопросами касательно животных. Прививки, всё есть. Да. И второй момент, который мы видим в решении с бездомными животными, это стерилизация. У нас сейчас примария запустила просто замечательную программу по стерилизации, бесплатной стерилизации бездомных и домашних животных. Это получается, каждый житель города может записаться. В течение недели мы ему сообщаем о дате и времени, когда он может привезти животное в клинику и за бесплатно его простерилизовать. И вот даже мы подводили итоги за последние месяцы. Из 5000 жилых домов в нашем городе мы простерилизовали только 20 домашних собак. Это, можно сказать, ну прям совсем мало. То есть можно сделать такой призыв, чтобы приходили, находили вас и Да, и стерилизовали. Aynı şey, böyle kısırlaştırma yapıyorlar evlere. Şimdi getiriyorlar. Neredeyse 20 köpeğe kadar yapılmış kısırlaştırma evdeki köpeklere. Sonra burada hani sokağa atılıyor böyle yavrular falan. Evet. Küçük köpekler, kediler de olsa atılıyor. Yani bunları mesela şu anda vazgeçseler, bu işi bıraksalar da, yani diyelim, diyelim öldürelim bütün köpekleri, yarın tekrar aynı olay başlayacak. Yani bunlardan vazgeçseler, tekrar devam edecekler. Yavru atmaya, tekrar çöplerden yavruları, yani tekrardan başlasa aynı pozisyona gelirler. O yüzden bunu bu şekilde doğrusu kısırlaştırmak yani. Tabii kısırlaştırmak burada, eksikleri ben anlatayım burada ki bilsinler diye yani, Gagauziyada, Komrat'ta ne eksikler olduğunu. Doğru, güzel söyledi. Mesela oradan bunlara daha açık derine inmek için, hani buradaki sorun nedir diye veterinere gittik. Ben hayal kırıklığına uğradım. Dedim, kaç tane veteriner var burada? Bir tane. Bir tane. Evet, bunu bizim Türkiye'de dersen ki bir tane veteriner var, gülerler. Niye gülerler? Çünkü burada belediye bunlara her kısırlaştırmada para veriyor. O zaman ben böyle düşünürüm. Nasıl düşünürüm? Ben o her gün gelsin bir kedi. Habire ameliyat yapayım, ben para alayım. Olmaz bu. Yanlış bir sistem. Hatta başkanla sağ olsun oturduk. Çok hoşuma da gitti. Ben onunla saatlerce konuşurum. Çok gül, çok. Komrat kasabasının primarınnan oturdunuz mu? Evet, evet. Anastasov. Oturduk. Çok, çok iyi. Hoşuma gitti yani böyle, yani severek program yaptığım bir insan hatta. Ben onunla saatlerce yapabilirim program yani. Ben çünkü devamlı doğaçlama yaptığım için okumam ben. Şimdi şöyle bir şey vardı. Hani ona dedik ki biz, nasıl oluyor bir tane dedik bu. Bir tane oldu mu? Ben şahsen, yani tersini düşünüyorsun sen. Bir kişi oldu mu ben bakarım ticaretine. Habire getir, sokaktan köpek ameliyat et, belediyeden al parayı, ameliyat. Günde 30 tane bir kedi köpeği ameliyat yapabilir. Evet. Ama hatta çok haberlemää insannar lääzım, insannar bilsinnär, ani bölä akţiya geçiriler, insannar gelsinnär da yapsınnar bu. Evet, bir de en önemli kısırlaştırma dişi tek köpekler getirsin, yani o. Bir de şu var, pardon. Evet, evet. Bir de şu var, burada ben dedim ki belediye başkanı, Türkiye'deki gibi yapsanız ya. Bir bütçeniz yok mu? Var bütçe. Bunlara, veterinere verdiğin parayı sen aç bir tane yer. Bir sürü parklar var burada, boş yerler. Prefabrik bir yer yap. Belediyenin o. Türkiye'de öyle. Türkiye'de öyle. Ankara'dan devlet onlara, belediyeye para veriyorlar. Yaban hayatı ile ilgili, yaban hayatı yani sokak hayvanları ile ilgili kısırlaştırma bilmem ne. Ama böyle bir kişi oldu mu, kusura bakmasın, o işten ben şüphelenirim. Onuştan da şindi primarlar kaldırêrlar bu soruşu, ani devlet uurunda bakılsın bu soruş, ani bücet, para verilsin devlettän, ani diil sade kasabalardan ya da küçük küülerin primariyalarından, bücetindän. Çünkü bücet paramız o kadar da çok diil. Az. Onu hem yol yapmaya çalışıyor, hem Yok, anlattı bize. Yollardan şey yapıyor da, ben herhalde gördüm ben. Ana yollar çok bozuk burada. Ama tabii ora merkeze bağlı oluyor herhalde. Öyle anladım. Bizde Türkiye'de de öyle. Трасса кому относится? Вот çok bozuk yollar. Центральная дорога Ленина. Ama hep yapılêr, düzüler ani. Bizim Türklerin yaptığı yollar da var. Kaymak gibi güzel yollar yapmışız. Это примария должна сделать или кто? Примария, государство. Смотря какие. Есть центральные улицы. Значит, Ama yani bunu herhalde şeye bağlı. Neydi? Kişinöv mu merkezi? Kişinevä bağlı. Kişinevä bağlı herhalde ana yollar. Devlet yolu olduğu için bizdä dä var o. Ama belediyelerin köy yolları, anladığım kadar, belirli ara sokaklar, onnarı yapıyorlar. Aynı o bir sistem. Ama onda sırf değil. Bak, yarın bugün bu köpek olayı çok büyük problem olacak burada. Gittikçe çoğalıyor. Kısırlaştırmayı sırf şu anda da zaten dişileri yapıyorlar, kısırlaştırma. O da tabii ki, o da bir emektir. Bence burada belediyenin yorumu bu. Sokak köpeklerini alıp kendi kuracak bir yer. O kadar büyük bir para da değil. Hatta ben başkana dedim ki, bizim İstanbul'da Maltepe Belediye Başkanı ile kardeşmiş, Antalya'da. Bizimkine verirsen onu, ne kadar maliyeti var Allah. Bir sürü parklar var burada. Al bunu kendin yap. Türkiyedän gerçektän bizä çok yardım da geler, sanêrım. İşte onu ben olmasa ben başkanlar arkadaşım derim ya, şuraya bir tane şey yap. Ama buna dedim çok kolay, basit, bana o kadar kolay geliyor ki bu iş ya. Onu burada yer göstersin. Ben orada başkanla konuşayım. Zaten onun belediye başkanı hemen oraya bir tesis, yalnız buradan veteriner alacak, aylığını ödeyecek. Ama tesisi kuracaksın oraya. Ona niye veriyorsun bir kişiye? Daha az masraf olacak. Bu sefer sokak hayvanları da gidip, hani dedim, hatta ben orada o özele gittim. Mesela biraz sıkıştırdım onu birazcık, haşlar. Dedim, sen, dedim, mesela, dedim, sokaktan bir köpek aldım. Hayvan kötü durumda, getirdim sana. Ne yapacaksın? Ben bunu Türkiye'de de yapıyorum. Biliyor Nikolay. Çok fena haşlıyorum. İlk önce doğru konuşurum, sonra açığını yakar. Diyorum, sokak köpeklerini biz de Türkiye'de getirip belediyelerde bedava. Вопрос Виталий задаётся. Ветеринару он задаёт вопрос. Как вы поступаете, когда мы приносим вам собаку на обследование? Вы берёте за это деньги? Evet, söyledim. Yani bu bedava. Yalnız şu var, yok, belediye hiçbir şey almıyor. Ama özele gidersen yalnız muayene parası almıyor. Yani özel, yani şimdi sizdeki gibi özel. Bu da diyor ki ben bunlardan, Anna'dan, şey, Allah'tan şey almıyorum. Şey almıyormuş ama. Muayene parası. Ya muayene dediğin nedir Allah aşkına ya? Ya sanki çocuk, yani kusura bakmasın, sanki ben ona da çocuk kandı. Nedir? Muayene dediğin senin nedir? Aa, neresi kırık, neresinde bir şey? Bu. Sen ona bir iğne vurmuyorsun, bir şey yapmıyorsun, bir yerini kesmiyorsun. Bu kelime oyunudur. Ben bunu İstanbul'da da söylüyorum ona. Yapmayın böyle diyorum. Hani şöyle, özel, benim köpeğimdir, kedimdir. Getiririm sana, tabii ki parasını alacaksın sen. Eyvallah. Ama sokaktan alınan sahipsiz ya. Yani kimsesiz, sahipsiz alıp onu getirdiğim zaman, bir de zaten toptan oluyor. Onu yarı fiyatına alman lazım. Bunda fedakarlık istemiş. Ama şimdi bakıyor. 50%. Şimdi bu ne bakıyor şimdi? Veteriner, nasıl olmasa bana geliyor belediyeden. Alıyorum ben param. Sen olsan ne olur? Ve de baktım tesisini. Tesisini. Kontrol da lääzım. Da, kontrol yok şu anda. Evet, kontrol yok. Mesela tesisini baktım böyle, muayenehanesini falan. O ne ya? Üç tane köpek korsun, tamam, bitti. Ya fazla köpek geldiğine, benim tahminime göre bilmiyorum ama ameliyat yaptım hemen. Hadi herhalde salıyor onu sokağa. Bu da sakıncalıdır. Nikolay da bilir. Çünkü ameliyatlıdır. O 2-3 gün durması lazım orada hayvanın. İstirahatte olması lazım. Kontrol altında olması lazım. Ondan sonra sokağa, onu öyle sokağa atarsan o mikrop kapar, daha çok iş açar başınıza. Onun için bunlarla ilgili belediyeden, ne bileyim, söz aldık ondan. Dedi, düşünüyoruz, böyle bir şey. Bak dedim, ben yardım edeyim. Ben televizyondan bak takip edeceğim sizi. Telefonunu aldım, özel telefon, takip edeceğim. Eğer bunlardan dedim, hayvanseverlerden, ben takip ederim, hayvanseverlerden. Ha, gittik, bu vardı da yapmadı, bize verdiği sözü. Yapmadıysa ben direkt onu aynı buradaki olduğu gibi ekrana vereceğim. Diyeceğim, Komrat Belediye Başkanı verdiği sözü bütün belediyelerde, o zaman dedim. Tamam dedi, sözü. Sağ olsun, çok ilgilendi, çok sevdim. O da istiyor tabii ki, sırf bu değil. Tabii, hani ben ama bu sefer geldiğimizde bunlara çok yer vereyim dedim, hayvan. Ve bunu sizin küçük olduğu için daha çabuk toparlanırsınız siz burada? Ani çok gerçektän ilginç. Ben çok sevdim. Ben çok sevdim sergiyi. Şunu dedi ki, gerçektän bayannar çok yumuşak, çok cana yakın, yani herkez dä onnarı çok ciddiye almêêr. Gidiyorlar polisä, polisä diyorlar ki, şöyle böyle bu adam aldı köpeğini öldürdü falan. Mesela diyor, bir ilgilenin, bir ceza verin. Ceza verin ki, ani bir daa yapmasın. Normaldır yani, haklı. Ani чтоб как бы оштрафовали. Таким образом, вот эти деньги, bu paralarlan da zaten ne yapaceklar? Bu ceza parasından da köpeklere en azından, böyle en azından bän, kim olursa bir hata yapırsa, arabaylan bu sefer şölä dä şeylerlän karşılaşıyorum. Arabaylan vuruyorlar köpeği, ezip gidiyor. Yannış olsa da genä dä al köpeği, ölüysä dä artık bir tarafa, ama canlı kaldıysa al getir veterinerä, ilgilän, en azından daa az günah da olur, hem dä insannıktan da çıkmaz yani kendisi. Mesela hata yapıldıı zaman bu sefer, ha, ezdi gitti, diğeri gördü, a, ezdi gitti, bän dä yapsam aynı şekilde yapacam. Ama örnek durup da o köpeği alıp yakın bir, zaten bir veteriner. İnsannar bunu yapmêêrlar. Yani köpek neredäsä bölä erlän bir oluyor, her taraf saa sol. Yani bizim çocuklar da görüyor yani. Gördüü zaman ne yapıyorlar? Üzülüyorlar. Bunnar olmasın diye bir dernek kurulduu zaman onnar daa güçlü olacek. Bu sefer sahip çıkabileceklär. Yani köpeklär bu sonuçta canlı hayvannar. Hem dä akıllı. Bän köpek eğitmeni olarak gördüm, sokak köpeklär bilä daa akıllı, insannar evdä tutan köpeklerdän daa akıllı bilä. Daa titiz dä. Evet, daa tecrübeli dä. Ama olêr başka bir problemalar. Var, sıkça oldu bölä problemalar, açan köpek dalamış uşaa. Ha, nedän onda yapılêr? Evet. Kızdı uşaa. Onunla ilgili zaten bana iki gündür, çünkü köpeklär boşta gezerlär, aç gezerlär. Evet. Taa fena olêrlar. Şimdi şöyle bir şey var burada da. Hatta 2-3 gündür Moldova'da olduğum, işte, Antalya'dan, Türkiye'den biri yazıyor bana. Bugün yok bir tane motosiklete saldırmış, adam düşmüş, kaskını vurmuş, bilmem ne olmuş. Ya o nedir biliyor musunuz? Bazı insanlar, Nikolay bu konuyu daha iyi bilir ama ben de geçmişi federasyon başkanı olduğum için bilirim yani köpeklerden azıcık. Tabii onun kadar olmasa bile. Şimdi şöyle bir şey var burada. Ya o çocuk açtır, bazıları hayvan koşuyor, oyun için koşuyor artık. O da ürküyor ondan, kaçınca o da oyun diye koşuyor peşinden. Evet, evet. Koşuyor peşinden. Koşuyunca, hatta düşünce, aa, saldırdı, bir tarafını vurdu, bilmem ne. Ya, Türkiye'de de aynı. Hani şey, iki grup oldu şimdi Türkiye'de. Hayvanseverler ama bizde konfederasyon, federasyonda var bayanlar. Aman Allah'ım. Adli, adli. У них тоже есть derneklär, своё общество, но они очень сильные. Otobüslerle gelirler. Böyle ortalığı yıkarlar. Öyle güçlüler. Parlamentoya giriyorlar, kanun çıkarıyorlar. Да, они сами вытаскивают законы и их оправдывают как бы. He, yani burada güç var arkasında. Bir yere gittim mi, düşün, benim bir sıfatım yok. Geldim. Ben geldim. Nedir? Hayvan severim. Sıfatın nedir? Hiçbir şey. Рассказывают, да. Ama ben dersem ki ben dernek başkanıyım, dedi, ben dernek var, arkasında bir güç var. Ya da onun bir üstü, ben federasyon başkanıyım. Ya daha üstü, konfederasyon başkanıyım. Dedim, adam bakacak, o bu konfederasyon başkanı. Да. Ben Amerika'ya gittiğimde de kardeşime soruyorlar, abin hani ne iş yapıyor falan dedi. Federasyon başkanı, adam hemen ayağa kalktı, ben şaşırdım zaten. Böyle çok büyükler. Yani ünvan büyük, arkanda güç olacak. Да, они должны иметь своё общество, чтобы был главный человек, да. Да, чтобы создать общество, объединиться. Во всём будут сильны. Любой суд могут выиграть, любом где-то наказать, они сами могут добиться этого наказания. Потому что в суд идут, над ними этот, говорят, вам нечем заняться, кроме как вот собак. Yani köpeklere şey mi yapıyorsunuz? Hani başka bir işiniz yok mu? Yani mesela Allah anlatıyor, gittik polis karakoluna, yani buradaki. Diyoruz, şöyle böyle şuradaki adam zarar verdi köpeğe. Hatta video çektik. Ezip köpeği devam etti. Ya da arabayı durdurup köpeğini attı sokağa, bastı gitti arabayla. Yani o diyor, gösteriyoruz video, anlatıyoruz, diyor, siz ne yapıyorsunuz, dalga mı geçiyorsunuz, gidin işinize bakın diyor. Yani resmen ciddi, yani ilgilenmiyorlar. Bu sefer nedir? Buna bir ek yapayım, hemen aklıma geldi. Bu iş, keserim lafınızı, bu iş baalı herbir insannan. Herbir küçüü dä, büüü dä, ne kadar biraz taa can sıcaklıı olacek bu hayvannara, bölä kötü işlär yapmayaceklar, ani köpää atmayacek, bekim, ya da görecek bir boşta köpek, ona bekim bir parça ekmek o, ya da getirecek onu alaya, sevecek, elbetki. Sevecek, köpek de geliyor, geliyor, nereye geliyor? Kanun maddesine geliyor. Sizde ne yazıyor, bilmiyorum. Bizde şu var. Dedim, eğer yoksa onu göndereceğim kitabını zaten bunlara. Yazıyor ki mesela arabandan vurdun bir kedi köpeğe. Misal örneği. Bizde. Vurdun, arabanın sigortası var ya. Arabanın var ya sigortası. Как страховка. O sigorta, al onu götür şeye, veterinere, sigorta ödüyor onu. Sizde bu var mı, yok mu bilmiyorum yani. Ya bunlar yapılabilen şeyler. Arabanın sigortası ödüyor bunu. Yani can bu da, vurdun, al getir, sigorta ödüyor bunu. Mesela bizde ne var? Bir hayvanı öldürmek. Bir hayvanı öldürmek, kasten, yani bilerek öldürmek, 1 yıldan 4 yıla kadar cezası var bunun. Para cezası var. Ama diyorlar ki sizde bazıları söylüyor ki, bazıları sizde söylüyor ama bilmiyorum, görmedim ben. Diyor ki bizde de var cezalar. Ama diyorum, kanun maddesi mi? Законно это всё. Есть у нас закон, но вышел ли этот закон? Yani o şey çıktı mı? Eğer kanun maddesi olsa, güzel bir avukatın olur, bu işi bilen, bizde avukatlar var. Bizde hayvan koruma kanunu var, polisleri var. Hemen polise teslim et, sırf hayvanlar için ekip dolanıyor. Ha, bizde de olmuyor mu? Oluyor. Biz metropol, büyük. Bizde de öldürüyorlar ya. Ama bizde güç yok kadınlarda. Hep korkarlar böyle, aman televizyona çıkmayayım, öldürmeyeyim bunu. Görürsem bütün kadın otobüslerle gelirler, mahvederler. Her tarafı kırar geçirirler. Женщины очень сильны, и за собаку там судят того человека, который обращается. Yani kötü davranıyor köpeklere, çok hızlı hareket ediyorlar ve sonuna kadar o adamı cezalandırıyorlar. Yani o bir gerçek. Ну вот даже у нас мы проводили статистику, да, вот управление полиции создало прекрасную кампанию по «Нет жестокости над животными». Эта кампания стартовала 1 марта, она будет длиться 3 месяца по Гагаузии. Что будет включать в себя эта кампания? Это будут раздавать брошюры с информацией, связанная с животными, да, о том, что это тоже живая душа, которую нужно уважать, и она тоже имеет право на жизнь. Biraz tercümanlık edecez, ani bir kompaniya bizdä çalışêr, neredä, nereyi katılêr. Polis karakolundan bir broşürlar çıktı, hatırlıyorsunuz? Evet, gördüm. Onnarı şu anda 3 ay kadar sürtecek bu kompaniya, ani bakaceklar bu hayvannarı tertiplemää, ölä mi? Ani koruma. Bakmaa onnarı, yani koruma altına alma. Да. Также там указано, куда нужно обращаться в случае, если на ваших глазах произошло жестокое отношение с животным. Также сотрудники полиции будут ходить по школьным заведениям, по детским садам, информировать детей. Tercüme ettiğimiz kelimeleri anlatıyor. Kitaptaki o küçük broşür okudunuz, hatırlıyorsunuz. Bunları anlatıyor şu anda. Я считаю, что информационно очень важно давать людям знать, что животные — это тоже существо, созданное не нами, которое тоже имеет право на жизнь, и мы должны эту жизнь уважать. Почему я вот начала вот про полицию, да, шёл разговор. Polis karakolundan ilgili anlatıyor. Они нас попросили дать информацию, сколько травмированных животных к нам поступило, которые пострадали вот в результате жестокости людей. Bize bilgi verin, ne kadar kötülük, hani kötü davrandılar hayvanlara. Onnarlan ilgili bize bilgi verin sürekli. Biz takip altına alalım yani. За год это было 240 животных. Yani bir yılın içinde 240 köpeğe zarar verilmiş yani insan tarafından. И вот я даже не представляю, вот что делать волонтёрам. Спасать этих животных, везти в клинику, реабилитация, это всё занимает колоссально большое количество времени. Либо ходить по полициям и добиваться справедливости. Это тоже нужно делать, и мы это тоже делаем. Но, к сожалению, чтобы штрафовали, чтобы путём этих штрафов, наверное, да, как-то остановить эту жестокость. Cahillik var, nasıl biz taa onnarlan mı uğraşalım, физически мы это не успеваем, поэтому мы всегда призываем волонтёров, чтобы пополняли наши ряды и помогали нам вот совместно решать проблему бездомных животных. Ну вот сегодня гость настолько ярко и хорошо рассказал, как поставлена работа в Турции, и поделился своим опытом, насколько вот вы сможете взять во внимание вот то, что он сказал. Deerim ki, ani siz musaafir olarak, şükür ederim sizä, ani geldiniz dä o kadar çok nasaat verdiniz bizim volontörlara, ani nasıl, ne adımnarı yapmaa taa, ne kadar destek tä olarak, ne kadar taa lääzım yardım etmää laflan da. Çünkü herbir momenti alamêêrsın bekim esaba taa, biz taa üüreneriz, ölä deyecez. Taa eni başlandı. Bu adımnar, ama bakarak geçti yıla, çok ii, çok ii şindi, taa ii durumda. Hiç olmayabilirdi dä bişeycik. Şu anda ii. Çok momentlär açıldı, çok işlär oldu, ama inanêrım, ani ileriyä dooru da taa da gözäl işlär olaceklar. Nasıl annattı Alla, ani okullara da gideceklär, ani uşaklarlan konuşarkana, küçük uşaklarlan tanışarkana, annadarkana uşaa, ani bölä-bölä lääzım kedi-köpek bakmaa, ani onu urmamaa, ani onu tepmelememää, kovalamamaa. O zaman uşak da, uşaklar üüredeceklär analarını, bobalarını. Çünkü uşak taa cana yakın, taa yalpak, taa körpä uşak, taa sevgili, ölä deyecez, ani. Zaten bölä gibi işlär geçirärmişlär dä ileriyä dooru geçireceklär. Zaten burada, zaten çocuklar yavrularla köpeklere daha çabuk birbirine arkadaş gibi oynêêrlar. Bağlantı kurabiliyor zaten. Dikkat ederseniz, yani yurt dışında da, Avrupa'da olsun, bizde de var. Çocuklar, şey, daha yavruyken doğuyor çocuk, ondan beraber büyüyor. Ondan büyüyor, yani aşık oluyor resmen birbirine çocuklar. Ya hayvan ne ister biliyor musunuz? Ya kısacası iki tane söz. Ekmek, sevgi. Sevgi. İki tane ya. Dili yok. Bizde mesela, ben sizin İncil'i de okudum. Ben Kur'an'dan da baktım. Mesela bizde, sizde ben bulamadım o cümleyi. Yok öyle bir. Bizimkinde şöyle bir şey diyor. Tanrı diyor ki, те слова, которые он не нашёл в нашей Библии, Tanrı diyor ki, а в ихней Библии пишется, ben köpek, hayvanlar benim dilsiz kullarımdır diyor. Dilsiz kulum diyor. Yani senin gibi insan diyor ama dilsiz onlar diyor. Без слов. Bunlar diyor, bunlar diyor, eğer eziyet edersen, öldürürsen diyor, cehennemde diyor sizi kapıda bekleyecekler. Doğru veya yanlış, ben onu söyleyeyim. Bizim kitapta yazıyor. Это тоже моё создание, именно у них в Коране пишется, что это тоже я создал этих животных. Они тоже такие, да, да, это тоже мои дети, да, да. Просто безмолвные, да, да. Я, кстати, да, поинтересовалась после вот этих вот слов Чингиз-бея. Мне стало интересно, как в нашей религии высказывается по поводу животных. И тоже говорят, что природа, как и животные, они достойны уважения. Они созданы Богом так же, как и мы, как и люди. Да. Поэтому это грех. Всё, что мы делаем против природы, против животных, я считаю, что это неправильно. Onnar da can. Onuştan biz dä lääzım taa da canlı insan olalım da dooru bakalım, dooru işlär yapmaa, ani bölä kötülüklär olmasınnar, bakmarak, ani o hayvan. Ya şimdi şöyle bir şey var, yani laf lafı açıyor. O kadar konuşulacak şey var ya, aslında benim de konum değil, sizin de değil. Ama ben bir şeyler yapmak istiyorum burada. Yani bunlar sizin sayenizde de televizyonda çıkacak, öğrenecek sizi. Siz de arada bir verin bu programlarda yer verin. Konuşêrız insannara, yani ilk sizde olsun bari bu. Birebir çalışêrız, ani bölä işleri göstereriz biz insannara. He, değilse arada bir çıkın sokaklarda. Ben çok istedim sokaklarda beraber sizin mikrofon, benim mikrofonla röportaj yapalım, orada soralım, eğitim verelim. Toplansınlar bir salonda, eğitim verelim onlara. Hani bildiğimiz kadarıyla. Onun için ben de gördüğünüz gibi formatı değiştirdim. İşte kedi köpeklerle, hayvanlarla sizin gibi nasıl Ne, Sabah Gün mü? Eni Gün. Eni Gün. Ha, Eni Gün. Yani her gün yeni bir gün. Aynen. Yeni bir gün olduğu için yani biraz formatı, ama bu çok büyük sıkıntı sizde. Bunun için çok teşekkür ediyorum ben size. Hani bununla ilgili, Evet, Eni Gündän başladık hayvannarlan. Bu programda olmak da güzel bir şey. Çok istedim zaten. İnşallah İstanbul'a geldi mi ben onu canlı yayına alacağım oradan. Çok büyük. Sizi de davet ediyoruz. Nikolay zaten yani siz de buyurun gelin. Aynen. Orada canlı yayında hatta arkadaşlarla, televizyoncular hep konuşuyor. Ortak bir çalışma da yapabiliriz. Ben her zaman hazırım. Meltem TV olan hep arkanızdayız. İşte artık elimizden ne gelse bu kadar, yapacağımız başka bir şey bilemiyorum. Yani istenilen bir şey varsa severek yapmaya hazırız. Nikolay da ben de elimizden geldiği kadar yapmaya çalışırız ama bir an önce bunlar çalışsın, eğitim toplansın, hatta bir gün belirleyip Alla ile beraber, ekibiyle, tamam, anlıyorum, bu arada da televizyonda Selim işaret ediyor. Vaktimiz kalmadı herhalde. Bizde de. Tamam, hemen burada da keseyim. Bir eğitim, eğitim. Eğitim oldu mu herkes bura küçük yer, bunu çözüleceğine inanıyorum. Başaracaklar ama. Saa olasınız. İsteersiniz bir şey? Bän ne sölemäk isteerim? Ani saa olun, davet ettiniz, çaardınız. Bu Eni Günnän biz en ilk köpeklerdän bahsettik. Sokak hayvannarlan ilgili. Tabii ki ev hayvannarlan da ilgili. Yani saa olun sizä, kaç sefer gördük, ani hep desteklemää çalışêrsınız. Alla Hanıma da saa olsun, ani hiç pes etmeer, devam etsin aynı bu şekildä. Biz dä geldiimiz zaman kaldığımız erdän devam edecez. Bu arada Çadıra da gidecez. Oradaki dä volontörlar var. Bekleer Kişinevdä Cengiz Bey dä bir an öncä dönsün. Orada da bekleerlär programda. Bän dä geerdän gelecäm artık. Orada da sıkı çalışarak, sizi hatırlayarak yardımcı olacez. Gagauziyada bizim, yani, gagauz türklerä, yani, her zaman biz diyoruz, biz gagauz türkleriz. Bu bir gerçek, yani. Zaten bu kadar, yani. Teşekkürlär. Bu arada dışarıdaki insannar, ani gördüü zaman hayvan, bir su kap ve yemek vereräk geçmesin, yani bir dä o temizlik yapan insannar atmasınnar. Ha, bunu konuştuk şeyle, belediye başkanıyla konuştuk onu. Yazın dedim o şey, bizde çöpçü diyorlar. O çöpçülär almasın onnarı. Kap su koydu yazın ama sıcak. Atıyorlar. Onnar süpürüp atıyormuşlar. Dedi, bän toplanacam, söz verdi bize. Allah da biliyor. Söz verdi, onnarı bir daha toplamayacaklar, konuşacam onunla. O da güzel bir şey olur. Yazın su çok önemli. Да, собрание будет, Анастасия соберёт, чтобы было всё понятно. Saa olasınız. Bilersiniz, çok şükür ederim sizä. Büün ölä gözäl bir baalantılar oldular genä Türkiye hem gagauzlarlan. Herzamankı gibi yardımcı bizä olêrsınız, kardaş gibi. Bu, sanêrım ki, bu soruş da çözülecek sizin dä yardımınızlan, sizin dä nasaatlarınızlan, sanêrım ki, olacek bir birlik. Da bizim dä bu soruş, bu büük problema, o, ani açılacek. Saa olasınız. Şükür ederim musaafirlerimizä. Saygılı seyircilär, studiyamıza büün geldi musaafirlerimiz Türkiyedän Nikolay Kazarenko, K9 köpek eğitmeni, hem dä Cengiz Markal, Meltem televizionun moderatoru ve programcı. Saa olasınız. Hem dä Alla Hudoba, volontör. Saa olasınız. Gününüzü gözäl geçiräsiniz. Herzaman bekleriz Gagauziyada, herzaman bekleriz dä deyecez sizä herzaman. Hoş geldiniz Gagauziyamıza. İlgi ve alakan için çok teşekkür ediyoruz. Onur duyduk biz de. Meltem adına da teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz. Teşekkürlär.